بسم الله الرحمن الرحيم. Мазах лаьцна соьга дийцинчу тамашийна хӀуманех цхьаъ ду хӀара. ХӀара хӀума соьга цхьана медфакультет яьккхина а, профессор а волуш волчу лоьрера схьадийцина ду, леррина венерологин цамгарш тӀехь говзанча волуш волчу. Цо дуьйцу, тахана а лоьрашка дарба ца дало цхьа чӀогӀа чолхечу цамгаран дарба. Иза лаамаза мотт тӀадабаран цамгар ю. Берашца а, я цхьаболчу баккхийчарца а хуьлий. И дарба, хӀай сан вежарий, суна хезна долу, оцу цамгарх сайга дарба мел хаьттинчунна дийцаза ца дитина аса и. Цхьа тамашийна хӀума ду хьуна, цкъа цхьана такси чу хиънера со. Цхьацца дуьйцуш, таксисто шен синхьовзам хьахийра соьга. Институтехь доьшуш йолу шен йоӀ хӀинца а лаамаза мотт тӀадош ю аьлла. Лоьрашца хаддаза дарба а леладо цо. Делахь, цкъа-цкъа дӀахеда, юха а долало, цундела йоӀана чӀогӀа эхь хета, элира цо. ТӀаккха ас цунна и рецепт хьахийра, шин кӀирнах лело дезаш ду хьуна и аьлла. ТӀаккха цул тӀаьхьа цхьа хан яьлча цунна юха а гира со. Инзаре даккхий баркаллаш бехира цо суна. Цу цамгарх цӀенна дӀацӀанъелла и, элира цо. АллахӀан къинхетамца беркате сийлахь ву и. ХӀун рецепт ду те и? Лаамаза мотт тӀадабаран цамгарна цхьа Ӏайга моз даа деза дӀавижале ах сахьт хьалха шин кӀирнахь. АллахӀан къинхетамца цӀена дӀацӀанлур ву и цу цамгарх. Муьлхха а цӀена моз, лело хала а доцуш чӀогӀа атта хӀума ду и. Лоьраша хӀинца а оццул чӀогӀа къахьоьгуш хӀума доллушехь, цу лаамаза мотт тӀадабарна дарба лоьхуш.